Kuv yuav los tham txog pem los yog tias piav pem txoj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias ntshe wb hmoov tsis sawm los ua txij nkawm. Kuj sau tau ntawm ib tug niam laus los yog hais tias ib tug viv ncaus nyob rau sab Noov Hej. Nws kuj tau hais tias kom muab nws txoj neej neeg ntawm no tham rau peb sawv daws tau mloog. Muaj kev tu siab los peb kuj nrog nws tu siab thiab, muaj kev zoo siab los peb sawv daws kuj nrog nws zoo siab thiab. Tus viv ncaus ntawm no nws kuj sau nws lub npe ntawm no hu li Kab Lias xeem Hmoob Vaj. Nws tus hlub los yog tias nws tus hluas nraug ntawm no kuj hu li Tub Txhim xeem Hmoob Lis. Nyob rau xyoo 2016 wb tau tuaj kawm ntawv ua ke nyob rau hauv Phoos Xas Vas, tau kawm ntawv ua ke nyob rau tib chav. Lub sij hawm ntawd peb kuj muaj phooj ywg coob coob tas zog. Kuv kuj tsis tau xav hais tias kuv nyiam nws, nws kuj tsis tau xav hais tias nws nyiam kuv thiab. Peb kuj thaij thaij duab ua ke, koj los thaij rau kuv lub xov tooj, kuv los thaij rau koj lub xov tooj, kuj tsis tau xav hais tias yuav sib nyiam tau thiab yom. Muaj ib hnub kuv tau hais tias kom Tub Txhim muab Tub Txhim lub xov tooj rau kuv, kuv yuav qiv xa kuv cov duab los yog tias xa nkauj tej rau kuv mloog. Kuv tau muab kuv tus xov tooj ntaus rau hauv Tub Txhim lub, kuv tau xa kuv cov duab peb thaij ua ke ntawd rau kuv. Lub sij hawm uas dhau los tau ob peb hnub tom qab thiab peb twb yuav xeem ntawv ntawd, ces kuv hais rau Tub Txhim hais tias, Tub Txhim, xeem ntawv tag koj puas pais tsev na? Tub Txhim hais rau kuv hais tias, Kuv pais mas, koj puas pais thiab? Kuv hais tias, Kuv pais mas, kuv nco kuv niam lawv kawg li, kuv yuav mus saib lawv thiab os. Ces thaum peb xeem ntawv tag ntawd, Tub Txhim tau mus tsev, kuv los kuj tau los mus tsev lawm thiab. Wb kuj tau los mus tsev, los mus ua ke ib lub tsheb los mus rau sab Noov Hej. Thaum los txog puag nram chaw nqis tsheb ces nyias kuj ncaim mus rau nyias lub zos lawm. Kuj mloog tau hnov tau hais tias zoo nkaus li kuv kho kho siab kawg nkaus li. Kuv los nyob tau ob peb hnub tom tsev xwb, kuv sau ntawv rau Tub Txhim hais tias, Nyob zoo, ob peb hnub no koj ua dab tsi lawm xwb? Ces zoo nkaus li kuv los nyob tom tsev no kuv kho kho siab kawg nkaus li. Koj puas zoo li kuv thiab os? Kuv mas xav rov qab tuaj mus kawm ntawv, xav rov qab tuaj pom tej phooj tej ywg thiab. Tub Txhim tau teb rau kuv tias, Kuv los ib yam thiab tiag. Kav liam, tshuav li ob peb hnub xwb peb twb rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm, ces tej zaum twb yuav rov qab tau sib ntsib lawm thiab os. Ua rau kuv zoo siab kawg, kuv yeej tias yog yeej yog li ntawd lawm mas. Tau ob peb hnub tom qab xwb peb rov qab tuaj mus kawm ntawv, rov qab tuaj sib ntsib dua ua rau wb sib nyiam los yog tias wb kuj sib hlub, wb kuj sib tham sib nkag siab, wb kuj tau pib txoj kev sib hlub los mus. Thaum wb sib hlub los mus tau ib ntus ntawd ces ua rau kuv niam paub, kuv niam tsis pub wb sib tham, kuv niam tsis pom zoo kuv tham Tub Txhim, tab sis zoo nkaus li kuv nyiam nws kawg li lawm ces kuv cia li nyiag tham nws. Wb kuj sib tham los ntev ntev txog rau xyoo 2017, 2018 no peb twb kawm ntawv tag twb rov qab xeem ntawv dua, ua rau Tub Txhim mus tsev. Kuv yeej tsis xav hais tias nws muaj hluas nkauj tas zog los tsis muaj, tab sis mas cas tau ob peb hnub tom qab ntawd kuv hu tsis tau nws li. Kuv hu npaum cas los lub xov tooj tsis qhib li, hu tid los tsis muaj neeg txais li. Twb txog ob peb hnub, twb txog hnub thib peb lawm ua rau Tub Txhim twb hu plig, Tub Txhim twb mus yuav poj niam lawm, kuv twb tsis paub. Tub Txhim lawv twb ua plig, Tub Txhim mam li qhib xov tooj. Kuv hu pais ncaj Tub Txhim tus poj niam teb, nws hais rau kuv hais tias, Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tub Txhim tus poj niam, koj yog leej twg thiab koj muaj dab tsi hais rau Tub Txhim hais rau kuv los tau os. Ua rau kuv lub siab poob nthav, kuv lub zog ntaug tag nrho, kuv yeej tsis muaj ib lub zog. Kuv xav tias, Yog dag los tiag? Xav kom yog dag xwb os. Kuv tau teb rau nws hais tias, Aw, kuv yog Tub Txhim tus phooj ywg xwb os. Zoo siab Tub Txhim yuav poj niam lawm os, zoo siab nrog neb nawb, thov kom neb sib sib hlub os. Tub Txhim tus poj niam tau hais rau kuv hais tias, Los, aw, zoo siab tau ntsib koj, ua cas koj tsis tuaj koom wb, wb twb ua plig rau hnub no lawm na. Kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas, kuv cia muab xov tooj khwb twj ywm lawm xwb. Kuv quaj quaj, kuv los hais rau kuv niam hais tias, Niam, Tub Txhim twb yuav poj niam lawm os. Kuv niam teb rau kuv hais tias, Los, yuav lawm ces zoo mas. Ua rau kuv tu siab heev, kuv xav tias, Ua, kuv niam twb tsis pub wb sib tham, cas kuv tseem qhia kuv niam thiab. Tab sis mas lub sij hawm no yeej tsis muaj leej twg pab tau kuv, tsuas muaj kuv niam thiaj pab tau kuv xwb. Kuv yuav tsum tau qhia rau kuv niam, kuv thiaj li hais li ntawd rau kuv niam. Kuv quaj quaj, kuv mus pw tom txaj, kuv xav hais tias yog tiag los dag. Ua rau kuv yeej tsis paub nyob, hnub ntawd kuv nyuaj siab ib hnub nkaus. Twb ib chim 8 moos tsaus ntuj lawm, Tub Txhim mas hu tuaj rau kuv hais tias, Nyob zoo os Kab Lias, koj ua dab tsi lawm xwb, koj puas tau pw? Kuv thov txim ntau ntau rau wb txoj kev hlub yom. Kuv twb yuav poj niam lawm, hnub no peb ua plig rau kuv lawm. Kuv thov txim ntau ntau rau koj nawb, koj txhob tu siab rau kuv nawb. Ua rau kuv tu siab heev, kuv xav tias ua, yog tiag los dag, ua li cas zaum no yog tub txhim lub suab tiag tiag, tsis yog li puas tas nws tus poj niam lawm. Zaum no ces ntshe yeej muaj tseeb tiag tiag ib yam li tus poj niam puas tas hais lawm. Kuv chim tshaj plaws, kuv yeej pw tsis tsaug zog ib hmos nkaus. Tub txhim hais rau kuv hais tias peb twb yuav rov qab kawm ntawv os Kab Liab, kuv twb yuav rov qab tuaj kawm ntawv, kuv twb yuav rov qab tuaj, wb twb yuav rov qab tau sib pom es koj kav tsij nyob, tsis txhob muaj kev xav dab tsi ntau ntau koj thiaj tsis muaj mob nawb. Ua rau kuv haj yam tu siab thaum kuv hnov nws hais tias kom kuv txhob xav ntau ntau kuv thiaj tsis muaj mob. Kuv yeej tu siab kawg nkaus tiam sis mas kuv tsis pom qab ua zaj twg. Twb tau li 10 tawm hnub, tub txhim yeej tsis tuaj kawm ntawv, peb rov qab mus kawm ntawv tub txhim yeej tsis tuaj, ua rau kuv lub zog ntaug zuj zus. Kuv xav tias ua, zaum no tub txhim tsis tuaj tiag tiag li lawm, kuv yuav ua li cas? Kuv cia li lam tau lam quaj ntawm tej, kuv tej phooj ywg lawv pom lawv hais rau kuv hais tias, puag thaum ntawd peb twb hais koj, koj tsis ntseeg, koj ua zoo ua luaj rau nws, nws twb muaj nws hluas nkauj nyob tom zos lawm os, ces koj yuav ruam ua luaj. Ua rau kuv chim siab heev, kuv yeej tsis pom qab yuav teb lo twg rau lawv. Twb los txog rau xyoo 2018 no, kuv tau mus ua pob rau tim tshav pob, kuv tau ntsib ib tug tub hluas, nws lub npe hu li Tub Ntxawg, nws los sab teb chaws Amelikas los. Nws wb pov pob ib pliag xwb, zoo nkaus nws kuj nyiam kuv kawg nkaus. Nws tau hais tias kuv nyob qhov twg tuaj, kuv tau hais tias kuv nyob rau sab Noom Hej tuaj, kawm ntawv nyob rau Phoos Xab Vas no xwb. Nws tau hais tias yog kuv kam no kom wb mus saib peb lub tsev peb lub zos. Kuv hais tias kuv tseem kawm ntawv kuv tsis tham, ces kom lwm thib wb mam li pais, los tias lwm zaus wb mam li mus no. Ces nws hais rau kuv hais tias tsis ua li cas, kuv nyiam koj, kuv xav mus pom koj niam thiab koj txiv, kuv xav yuav koj ua poj niam no. Thaum nws hais li ntawd rau kuv, ua rau kuv zoo siab tshaj thiab. Kuv tau xav hais tias zaum no yog nws kam yuav kuv, kuv yuav txiav txim siab yuav nws, kuv yuav muab tub txhim wb txoj kev hlub hnov qab mus. Ua rau kuv zoo siab, kuv mloog tau li kuv tau yug dua tshiab nyob rau ib lub ntuj tshiab. Kuv lub zog rov qab tuaj, rov qab muaj suab luag nrog tej phooj tej ywg. Kuv thiaj tau txiav txim siab yuav Tub Ntxawg. Wb twb sib yuav los tau ib xyoos, twb los txog rau xyoo 2019 tam sim no lawm. Twb rov qab txog tsiab peb caug, kuv tej viv tej ncaus, kuv tej phooj ywg lawv rov qab mus pov pob, kuv rov qab hnav khaub ncaws Hmoob nrog lawv mus pov pob dua. Tiam sis mas kuv twb muaj txiv lawm, kuv tsuas yog lam nrog lawv pais, nrog kuv niam lawv pais xwb. Peb tuaj mus pov pob rau sab Phu Xab Vas, peb tab tom saib cov tib neeg ua yeeb yam dhia qeej rau tim sam thiaj, ces kuv tsis nco qab ras tias tub txhim lawv yuav tuaj txog ntawd thiab. Ua li cas nws cia li los tuav nkaus kuv lub xub pwg hais tias nyob zoo os hluas nkauj. Kuv hnov kiag lub suab, kuv xav tias ua lub suab no zoo nkaus kuv twb kawm hnov dua los lawm. Kuv tig los mus saib, kuv hais tias ab nyob zoo mas, kuv saib kiag na has cas yog tub txhim. Kuv hais rau nws hais tias kuv twb muaj txiv los hluas nraug, koj tham kuv cov lam los yog tias kuv cov noob xaus ntawm no tau mas. Ua rau nws pom dheev kuv, nws poob siab nthav. Kuv hais tias ua, tub txhim yog koj sav, koj nyob li cas lawm xwb, ua cas koj yuag yuag thiab koj dub dub tawv tuaj lawm, puas yog hais tias koj khwv khwv li os? Nws cia li tig loo sab tod, kuv xav hais tias yog nws ua dab tsi. Kuv ncaj qha mus txog ntua, kuv hais tias cas koj tsis teb kuv? Ua cas nws sau sau kua muag, kuv hais rau nws tias koj quaj dab tsi na? Tub txhim, muaj dab tsi hais rau kuv, kuv twb nyob ntawm no lawm, hais rau kuv tau mas, koj txhob quaj li koj mas, neeg coob coob hos. Ua rau nws tus phooj ywg cia li ntsia ntsia wb, nws hais rau kuv hais tias Kab Liag, ntshe yog kuv siab phem phem rau koj es thiaj li khaum kuv os. Kuv twb rov qab los ua hluas nraug dua zaum ob lawm os. Kuv cia li hais rau tub txhim hais tias tsis ua li cas, peb ua neeg nyob no ces ua neej yeej tsis pom txoj hmoo os. Zoo siab hnub no rov qab tau ntsib koj, tab sis mas kuv tsis zoo li tus qub thaum ub lawm, kuv twb muaj txiv lawm. Kuv mus rub kiag nws los puag, kuv hais rau nws hais tias koj tus Kab Liag thaum ub twb tau tuag nrog lub sij hawm ntawd lawm, tus tam sim no yog tus tshiab lawm, nws twb yug dua tshiab los lawm os. Ua rau wb yeej tsis nco qab dab tsi, nyias cia li quaj nyias tim tshav pob, tib neeg coob li coob. Lawv cia li ntsia wb zom zaws, wb cia li kwv ob lub kaus ntim ntis. Kuv hais rau tub txhim hais tias tub txhim, Txhob tu siab, kuv tseem tshuav cov noob xaum coob coob, yog hais tias koj ho tsis xav li cas los koj nrog lawv txuas lus tau mas. Kuv ces twb muaj txiv lawm, txij hnub koj mus ces kuv ua lub neej tsaus ntuj nti, kuv nyuam qhuav kaj siab los tau ib nyuag ntu no xwb. Zoo siab rov qab tau ntsib koj. Nws yeej tsis pom qab hais lo twg rau kuv, nws cia li quaj quaj xwb. Nws tus phooj ywg cia li hais tias kom nws txhob ua li ntawd, neeg coob coob txaj txaj muag los nws yeej tsis nco qab txaj muag li. Zaum no kuv rov qab ntsib Tub Txhim, nws tsis zoo li txhua zaus, nws yuag yuag thiab nws dub dub taws tuaj lawm. Ntshe yog nws muaj kev nyuaj siab tshaj plaws. Nyob li ntawm kuv ces kuv tau zoo noj zoo hnav, kuv tau lub neej zoo, kuv twb ua neej kaj siab, kuv twb muaj noj muaj haus, ua rau kuv twb rog rog los yog hais tias kuv twb zoo tshaj thaum wb sib tham lawm. Kuv xav hais tias txawm kuv lub neej zoo lawm los Tub Txhim lub neej zoo li ntawd ua rau kuv tseem hlub tshua txog nws tshaj plaws. Kuv tau ua zoo mloog nws lub neej. Lawv hais tias nws tus hluas nkauj ntawd tsis yog hais tias nws tus hluas nkauj nws yuav tiag tiag, yog nws txhaum plaub es lawv muab nkawd sib yuav xwb, nkawd lub neej thiaj li tsis kawg. Thaum kawg no kuv thov foom ib lo lus rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub sij hawm los mloog kuv txoj neej neeg ntawm no thiab thov kom nej sawv daws tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tub Txhim wb txoj dab neeg ces tsuas tag li no lawm xwb. Lwm tiam muaj tiag wb mam rov qab los sib hlub dua. Kuv Paj Iab Xeem Xyooj los ntsib nej li no lawm xwb. Ua tsaug ntau rau tus niam laus los yog tus viv ncaus txoj neej neeg ntawm no. Txawm tias kuv tham tau qhov twg zoo tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub thiab, vim rau qhov hais tias kuv kuj tham raws li qhov koj sau tuaj ntawm no xwb yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm nej tseem los mloog txoj neej neeg ntawm no thiab. Sib ntsib dua nyob rau lwm zaus yom.